Helo bawb, right then, yn yr wers yma, i ni yn mynd i wneud rhywbeth yn Saesneg sy'n cael ei alw yn BeatMaking, sef creu curiad. Nawr, beth yw hwn yw, ble mae cynhyrchwyr, producers mewn studios sydd ddim falle yn chwarae drums yn adeiladu beats i hunain lan. A bod rhain weithiau yn gallu bod yn curiadau, yn rhythmau, beats, sydd ddim falle yn gorfforol, yn gallu cael ei chwarae hyd yn oed gan drummer go iawn. Maen nhw wedi creu rai o drum beats mwyaf iconig cerddoriaeth pop. So, chi'n mynd i gael shot yno fe heddi. Felly, fi wedi rannu dolen i chi i wefan o'r enw GrooveScribe gan mikeslessons.com. A yn syml iawn, beth fi moyn i chi wneud yn y wers yma yw i edrych ar creu beat eich hunan. Nawr, chi'n gweld, mae dych chi mewn yn rhythm beat drymiau arferol. Felly, os clicau play. Okay? Fine. Nawr, beth sy'n eisiau chi wneud yw creu beat eich hunan. Nawr, beth da chi fan hyn lawr y gwaelod yw'r kick, sef sy'n mynd i roi'r puls na i chi, sain dofn, traw dofn, amleddau isel, low frequencies. Wedyn mae'r snare gyda chi sydd yn mynd i roi beth sy'n cael ei alw'r backbeat. Mae hwnna yn pigo mas rhannau diddorol o'r curiad a yn rhoi real snap, fel rhywbeth o impact i chi mewn mannau diddorol yn ystod y curiad. A wedyn ar y top mae ydych chi'r hi-hat, a hwnna sy'n rhoi'r gweuad i ni, texture i ni. Okay? Felly, beth ni'n wneud yw clico ar y bottom fan hyn sy'n gweud clear all. Okay, mae fynd i clyro hwnna off. Nawr, beth cyntaf fyddwn ni'n neud yw adeiladu lan eich puls chi gyda'r kick. Iawn? Felly, os i fi'n jyst yn tico ar rhain, lan i chi fel chi'n neud e. Okay, fi jyst yn dewis rai ar hap yna, ond i chi ar ryndo na fe. Mae hwnna'n cool. Okay? So wedyn, fi mynd i roi'r snare mewn. Nawr, yn draddodiadol, mae snare yn mynd ar ddechrau yr ail guriad a dechrau'r pedwerydd curiad. Okay, bydde fe'n swnio fel hyn. Mae hwnna'n cool, ond chi hefyd yn gallu roi'r snare felly mewn llefydd annisgwyl mwyn creu curiadau mwy diddorol. A wedyn, mae hwnna'n rhoi rhywbeth o teimlad mwy Lladin America iddo fe. Rhywbeth sy'n cael ei alw weithiau yn dancehall beat. Mae hwnna'n digwydd wrth bod chi'n symud y snare o amgylch yn hytrach na just roi nhw ar 2 a 4. Ok, fi digon hapus o hwnna. Nawr, nesa, yr hi-hat. Nawr, gweuad, texture. Beth sy'n mynd mlaen yn y cefndir tu ôl y prif guriad mae'r kick a'r snare yn rhoi ni. So, gallwch chi lenwi nhw i gyd wrth gwrs, a bydd hwnna'n rhoi rhywbeth rili prysur i chi. Neu gallwch chi creu patrymau mwy diddorol. Falle penderfynu roi just 3 allan o bob set o 4. Sa'n gwybod? Falle. Rhywbeth fel hyn. Okay. Nawr, hwnna yw'r basics, a gallwch chi adlef yna. Ond, os ych chi yn de-glicio right-click ar unrhyw un o'r rhain, chi'n cael opsiynau gwahanol, swnau gwahanol. Felly, mae'r hi-hat yw'r 2 symbol sydd yn gwneud swn, reina. Okay? Sy'n agor y cae. Ond, wrth gwrs, gallwch chi hefyd ddefnyddio cowbell, un o'r reina. Sa'n bwys mae'r camera'n gweld yna. Cowbell, ride, crash. Okay? So, kick lawr y gwaelod, snare yna. Felly, beth os fi'n newid rai o rain i fod yn cowbell yn hytrach na yr hi-hat cyffredin. Okay, a fi'n really hapus gyda hwnna. Fi'n credu bod hwnna'n beat really cool, a gallwn ni newid pethau ar hwnna. Os chi moyn trio clywed e'n fwy cyflym, lan ar y top fan hyn, mae ydych chi BPM, chi'n gweld hwnna? Felly os fi'n sleido hwnna lan,
Right, y cam ola, roi fe mewn I fi. So, teitl yw Creu Curiad 1. Author yw chi. Right, fel chi'n rhoi hwnna mewn, wel, I chi lawr fan hyn yn gweld y botwm sy'n dweud share. Cliciwch ar hwnna. A wedyn, copiwch yr URL a draw yn dasg ar Google Classroom. Fe welwch chi, mae hwn jyst yn enghraifft gwahanol, ond pan I chi'n clicio arno fe, chi'n gweld draw fan hyn, bydd ddim unrhyw beth fan hyn ble mae'n gweud your work. Mae eisiau chi glicio ar add or create, link, pasto'r link na mewn, add link, a bydd yr curiad chi newydd greu yn atodi i'r syniad a chi'n just yn clicio hand in. Felly, dyna ni. Joiwch hwn, hwn y bach o hwyl. Gallwch chi wneud hwn mewn 5 munud flat. Os ych chi ar rhyw fath o hast. Right. Welai chi yn y wers nesaf. Hwyl fawr.